Bonjour chers membres de la famille, Histoire d'âme. Aujourd'hui, nous allons vous présenter une histoire d'amour romantique. Alors commençons. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne pour ne manquer aucune histoire pleine de sens. La pluie au Texas n'était pas du genre doux et romantique que l'on voit dans les films. C'était le genre de pluie qui vous donnait l'impression que le ciel vous jetait des seaux d'eau par pure méchanceté. Callie Monroe, une citadine aux talons autrefois impeccables, maintenant couvert de boue, se tenait sur une route de terre rouge glissante, maudissant le parapluie cassé dans sa main. Sa voiture de location, une vieille Hyundai cabossée, avait officiellement rendu l'âme il y a 10 minutes, l'abandonnant au milieu de cette tempête anormale alors qu'elle se rendait chez sa grand-mère dans une petite ville nommée Dusty Hollow. Parfait, Callie, marmonna-t-elle pour elle-même, la voix dégoulinant de sarcasme. Quitte la ville pour un peu de paix et de calme. Et regarde-toi maintenant, coincé au milieu de nulle part, trempé comme un rat noyé, et ce parapluie. Elle brandit ce qui n'était plus qu'un amas en forme de tige métallique tordue. Merci pour rien, espèce de camelote. Elle jeta le parapluie dans une flaque boueuse, éclaboussant d'eau sale sa robe à fleurs préférée. Callie laissa échapper un soupir frustré, essayant de rester calme. Son téléphone était mort plus tôt cet après-midi, et la ville la plus proche était à au moins 5 kilomètres. Elle commença à marcher, ses chaussures glissant sur la route boueuse. Chaque pas était accompagné d'une malédiction murmurée. Juste besoin de trouver quelqu'un, n'importe qui, et peut-être que je survivrai à la nuit. Alors, comme si les cieux avaient entendu sa prière, ou ses jurons, une silhouette apparut à travers le rideau gris de la pluie. Un homme à cheval, portant une veste en cuir usé et un chapeau de cow-boy, abaissé sur son visage. Le cheval noir sous lui avançait d'un pas nonchalant, apparemment imperturbable par la tempête. Callie se figea, ne sachant si c'était son sauveur ou un personnage tout droit sorti d'un film d'horreur. « Et, par ici. » Callie agita les bras, manquant de glisser. « J'ai besoin d'aide. Ma voiture est en panne, et je ne vais pas camper dans ce marécage. » L'homme arrêta son cheval, inclinant la tête pour la regarder. Son regard était perçant, mais un petit sourire narquois tiraillait le coin de sa bouche, comme s'il essayait de ne pas rire de son piètre état. « Voiture en panne, hein ?» Sa voix était basse, épaisse avec un accent texan traînant. « On dirait que vous avez perdu un match de catch avec une flaque de boue. » Callie croisa les bras, relevant le menton malgré ses cheveux mouillés collés à son visage. « Merci du compliment. Et vous êtes qui, exactement? Mon chevalier servant? Oh, attendez. Cheval noir, c'est ça? » Il eut un petit rire sec, sans malice. « Beau Walker. Et non, madame, pas un chevalier. Juste un type de passage. Je vous ai vu vous battre avec ce parapluie. » Il désigna du menton l'amas cassé gisant dans la boue. Callie rougit, mais retrouva rapidement son aplomb. Il le méritait. « Maintenant, allez-vous m'aider, ou dois-je continuer mon monologue sous la pluie? » Beau soupira, clairement peu ravi de jouer les héros. Il descendit de cheval, marchant avec une légère claudication. « Une vieille blessure, supposa Callie. Très bien, citadine. Ma maison n'est pas loin. Vous pourrez y attendre la fin de la tempête, mais ne vous attendez pas à ce que je vous porte. » Callie haussa un sourcil. « Votre maison? Laissez-moi deviner. Une ferme au toit qui fuit avec des poules qui courent partout? J'ai entendu des histoires sur vous, monsieur le cow-boy mystérieux. » Beau lui lança un regard, mais il y avait une lueur d'amusement dans ses yeux. « Vous parlez beaucoup, c'est sûr. Montez sur le cheval, à moins que vous n'ayez envie de retourner à la ville à la nage. » Callie regarda le cheval, puis Beau, puis de nouveau le cheval. « Montez. Sur cette chose, dois-je d'abord signer une décharge d'assurance? Parce que je jure que je n'ai jamais monté à cheval, et je ne veux pas finir aux urgences ce soir. »« Pas de décharge, » dit Beau sèchement. « Et si vous tombez, je ne vous ramasserai pas. » Après quelques minutes de lutte et une quasi-catastrophe en manquant de basculer, Callie réussit finalement à grimper sur le cheval, s'installant derrière Beau. Elle s'agrippa à sa veste, essayant de ne pas remarquer la légère odeur de fumée de bois et de cuir qui émanait de lui. Le cheval se mit en mouvement, et Callie ne put s'empêcher de remarquer que, malgré sa rudesse, Beau maniait le cheval avec l'aisance de quelqu'un né pour vivre dans les vastes plaines. « Qu'est-ce que vous faites dehors par cette tempête? » demanda Callie, élevant la voix par-dessus la pluie. Beau ne se retourna pas. « Je vérifie les clôtures. Mes vaches ne sont pas aussi intelligentes que vous pourriez le penser. Si je ne les surveille pas, elles les défoncent et s'égarent. »
Callie rit. Oh, alors vous ne me sauvez pas seulement moi. Vous êtes aussi un super-héros pour les vaches. Adorable. Silence, marmonna Beau, mais Callie jura avoir entendu un sourire dans sa voix. Ils chevauchèrent en silence après cela, le son régulier de la pluie et des sabots emplissant l'air. Callie sentait le froid s'infiltrer dans ses os, mais curieusement, la présence de Beau, aussi bourru soit-il, lui donnait un étrange sentiment de sécurité. Elle ne savait pas grand-chose de lui, à part les rumeurs du village selon lesquelles il était un cow-boy reclus avec un ranch délabré et une moue permanente. Mais il y avait quelque chose en lui qui l'intriguait, comme s'il y avait une histoire cachée sous cet extérieur rude, une histoire qui valait la peine d'être découverte. Alors que les faibles lumières d'une maison de ranch apparaissaient à travers la pluie, Callie expira de soulagement. Mais elle ne pouvait chasser une pensée tenace. Venait-elle de tomber sur un abri temporaire, ou sur une aventure à laquelle elle n'était pas prête? Callie Monroe resta bouche bée devant ce que Beau Walker appelait sa maison, ayant l'air d'avoir assisté à une explosion tout droit sortie d'un film post-apocalyptique. Le ranch n'était pas seulement délabré, il semblait qu'une tempête l'avait ravagé, puis était revenue juste pour s'en moquer à nouveau. Le toit fuyait régulièrement dans un seau en métal placé au centre du salon. Le poulailler à l'arrière penchait dangereusement d'un côté, et un chien hirsute, qui semblait tout juste sorti d'une botte de foin, aboyait à tue-tête comme s'il venait de gagner au loto. Callie se tourna vers Beau, qui retirait sa veste trempée et l'accrochait à un clou rouillé dans le mur. « C'est votre maison ?» lâcha Callie, pleine d'incrédulité. « Où vous tournez la prochaine saison de The Walking Dead ?» Beau lui lança un regard noir, bien que le coin de sa bouche tressauta comme s'il essayait de ne pas rire. « Vous voulez retourner dormir avec votre parapluie cassé? La porte est juste là. » Callie croisa les bras et releva le menton avec défi, même si elle frissonnait encore de froid. « Non merci, je vais rester ici et prouver que je peux survivre dans ce trou à ras de cow-boy. » Elle entra, manquant de trébucher sur une lame de plancher desserrée. « Mon Dieu, vous n'avez pas peur que cet endroit vous tombe sur la tête? » Beau haussa les épaules, passant devant elle dans la cuisine, une minuscule pièce dotée d'un réfrigérateur qui bourdonnait de manière inquiétante et d'une cuisinière à gaz qui semblait appartenir aux années 1970. « Ça fait 10 ans que ça tient sans s'effondrer. Je parie que ça tiendra encore une nuit, juste assez pour vous héberger. » Callie roula des yeux, mais ne put nier que, malgré tout son délabrement, le ranch avait un étrange charme. Peut-être était-ce l'odeur du vieux bois, ou la lueur jaune et chaude de la lampe à huile que Beau avait allumée lorsque le courant avait été coupé. Ou peut-être, admirait à contre-cœur, était-ce Beau lui-même, avec son allure robuste et la façon dont il gardait ses distances, tout en paraissant presque sympathique. « Très bien, monsieur l'hôte. » dit Callie en tapant dans ses mains comme si elle s'apprêtait à commencer une rénovation majeure. « J'ai besoin de vêtements secs, de quelque chose de comestible, et peut-être d'un coin de la maison qui ne fuit pas activement. Qu'avez-vous dans ce paradis? » Beau désigna un couloir étroit. « La chambre d'amis est au fond. Il y a de vieilles chemises dans le placard. Ne faites pas de désordre. » Callie haussa un sourcil. « Vos chemises? Donc, en gros, je vais ressembler à quelqu'un qui a emprunté les vêtements d'un bûcheron. C'est ça? Ou vous pouvez garder cette robe mouillée et mourir de froid, dit Beau sèchement. C'est vous qui voyez. » Elle lui lança un regard noir, mais finit par descendre le couloir en tapant des pieds, laissant une traînée d'eau derrière elle. Quand elle revint, Callie portait une chemise en flanelle de Beau, les manches si longues qu'elle avait dû les retrousser jusqu'au coude. Elle ressemblait à une enfant portant les vêtements de son père, mais au moins elle était au sec. Beau lui jeta un coup d'œil, une lueur d'amusement traversant son visage avant qu'il ne se détourne, marmonnant quelque chose sur le fait qu'elle avait l'air pire que le parapluie cassé. « Maintenant, à manger », annonça Callie, entrant dans la cuisine avec l'assurance de quelqu'un qui maîtrisait toutes les applications de livraison de nourriture existantes. Elle ouvrit le réfrigérateur pour y trouver un seul œuf, un yaourt périmé et une pomme de terre qui semblait planifier son évasion. « Cerise ou cement? Bon, c'est ça, vos provisions? J'ai vu les dortoirs d'étudiants mieux approvisionnés que ça. » Beau, occupé à sécher un couteau de chasse sur la table, haussa les épaules. « Je n'organise pas de dîner ici. Il y a du blé et de la farine dans le garde-manger. Débrouillez-vous. » Callie plissa les yeux vers lui. Défi accepté. Elle commença à fouiller, déterminée à prouver qu'elle n'était pas la citadine inutile que Beau la considérait clairement. Le résultat, un désastre d'œufs brouillés,
brûlée d'un côté, collée à la poêle, et ressemblant à quelque chose que l'on pourrait trouver dans un incendie de pneus. Elle posa fièrement l'assiette devant Beau, qui était assis à table, la regardant avec une profonde suspicion. « Et comment appelez-vous ça » demanda Beau, piquant la masse caoutchouteuse avec sa fourchette comme si elle allait le mordre. « La spéciale de Cali, dit-elle en croisant fièrement les bras. « Mange. J'y ai mis toute mon âme. » Beau regarda l'assiette, puis elle, puis laissa échapper un soupir comme s'il se dirigeait vers son exécution. Il prit une bouchée, mâcha lentement, et son expression passa de sceptique à une souffrance discrète. « Vous êtes sûr que ce n'est pas du poison » Cali éclata de rire, manquant de tomber de sa chaise. « Oh Alice, ce n'est pas si mauvais, si ?» Beau déglutit difficilement et posa sa fourchette. « J'ai mangé du foin qui avait meilleur goût. » Mais ensuite, il prit une autre bouchée, surprenant Cali. « Quoi? J'ai faim, et je ne gaspille pas la nourriture, même si elle a le goût de pneus brûlés. » Ils rirent tous les deux, et un instant, la tension entre eux s'apaisa. Cali réalisa que Beau n'était pas entièrement le cow-boy froid qu'elle avait imaginé. Il avait un sens de l'humour pince sans rire, et la façon dont il continuait à manger sa terrible cuisine juste pour qu'elle ne se sente pas mal était étrangement attachante. Mais la paix ne dura pas longtemps. Avec son talent naturel pour semer le chaos, Cali décida d'aider Beau à ranger le salon. En essayant de déplacer une vieille table en bois, elle renversa accidentellement une boîte à outils entière. Marteaux, clous, scies et un tas de vis s'éparpillèrent partout. Le vacarme fut comme une symphonie métallique, et Beau se précipita de la cuisine, les yeux écarquillés. « Qu'est-ce que diable tu as fait » cria-t-il, tombant à genoux et ramassant les outils comme s'ils étaient de précieux héritages familiaux. Cali leva les mains innocemment. « J'essayais d'aider. Qui laisse tout un arsenal sur une table, de toute façon. Vous prévoyez de reconstruire la grande muraille de Chine ?» Beau la foudroya du regard, inspectant un marteau comme pour vérifier s'il était blessé. « Ce sont mes outils. Avez-vous la moindre idée de la difficulté à les empêcher de rouiller? Vous êtes comme la deuxième tempête à frapper ce soir. » Cali sourit, absolument pas repentante. « Allez, cow-boy, regarde le bon côté des choses. Tu viens d'avoir un inventaire complet, gracieuseté de ma personne. » Beau laissa échapper un long soupir, mais ne semblait plus aussi en colère. Il se leva, époussetant son jean. « Tu sais, je commence à penser que te secourir a été la pire décision de ma vie. » Cali cligna de l'œil. « Oh, mais tu ne le regretteras pas. Je suis le seul rayon de soleil dans ce ranch lugubre, mon pote. » Ils continuèrent à ramasser le désordre en silence, mais l'atmosphère entre eux était plus légère maintenant. Cali réalisa que, malgré toute la rudesse de Beau, il ne l'avait pas réellement mise à la porte sous la tempête. Et Beau, bien qu'il ne l'admettrait jamais, commençait à voir que Cali n'était pas seulement une citadine agaçante. Elle avait de l'énergie, du cran, et une étrange capacité à lui donner envie de rire, quelque chose qu'il n'avait pas fait depuis très longtemps. Alors que la nuit tombait, Cali se blottit dans un vieux fauteuil du salon, enveloppé dans une fine couverture. La pluie rugissait toujours dehors, mais à l'intérieur de la maison délabrée, elle se sentait en sécurité. Elle jeta un coup d'œil à Beau, qui était assis près de la cheminée, réparant un clou tordu. « Et, Beau » appela-t-elle d'une voix endormie. « Merci de m'avoir sauvé, même si tu es un peu comme un vieil homme grincheux. » Beau ne leva pas les yeux, mais elle aurait juré l'avoir vu sourire. « Dors un peu, citadine. Tu vas me devoir des comptes pour ce massacre de demain. » Cali laissa échapper un petit rire et ferma les yeux. Elle n'avait aucune idée que dans cette vieille maison cabossée, elle venait de mettre les pieds dans quelque chose de bien plus grand, une histoire remplie de secrets, de vieilles blessures, et d'un trésor caché plus profondément que l'or. Le lendemain matin, Cali se réveilla avec l'impression d'avoir passé la nuit dans un musée d'antiquités abandonné. La fine couverture avait glissé du fauteuil sur le sol, et le bruit régulier de la pluie tapait toujours contre les fenêtres, bien que moins violemment que la nuit précédente. Elle s'étira et bâilla, immédiatement confrontée à une dure réalité. Elle était toujours coincée dans le ranch en ruine de Beaualker. La tempête avait transformé la route de terre menant à la ville en une rivière de boue, et à moins qu'elle ne se fasse pousser les ailes ou n'apprenne à nager dans la gadoue, elle resterait ici au moins un jour de plus. Cali se traîna jusqu'à la cuisine, où Beau sirotait un café noir dans une tasse ébréchée. Le chien hirsute, que Cali avait affectueusement surnommé « boule de poil », Fuzzball. Bien que Beau l'appelât obstinément « chien »,
ronflait à ses pieds. Beau leva les yeux à son entrée, son regard parcourant la chemise en flanelle trop grande qu'elle portait toujours. « On dirait que tu viens de t'échapper d'un camp de travail pénitentiaire, remarqua-t-il sèchement. « Merci pour le compliment matinal, répliqua Callie, tirant une chaise et s'asseyant en face de lui. « Et toi, on dirait que tu as perdu un pari avec la tempête. Y a-t-il une chance d'avoir un petit déjeuner, ou vais-je devoir continuer à faire preuve de créativité avec ta déprimante excuse de réfrigérateur ?» Beau poussa une assiette vers elle avec 2 toasts carbonisés et un œuf dur. « Ne t'attends pas à un buffet 5 étoiles. Et cette fois, n'essaie pas de cuisiner. Je ne veux pas éteindre un incendie de cuisine. » Callie fit la grimace mais attrapa quand même un toast. « Tu sais, Beau, je commence à penser que tu me gardes ici juste pour que quelqu'un d'autre souffre de ta terrible cuisine. » Beau eut un sourire narquois, presque un vrai sourire. « Ou peut-être que je me venge juste du désordre que tu as fait avec mes outils hier soir. » Ils mangèrent dans une étrange sorte de trêve, pas exactement amicaux, mais plus tendus non plus. Callie remarqua que, malgré toute la rudesse de Beau, il ne semblait pas réellement dérangé par sa présence. Et elle, malgré ses moqueries constantes, trouvait le ranch étrangement charmant. Peut-être était-ce son chaos, ou peut-être était-ce Beau lui-même. Mystérieux, brut de décoffrage, et curieusement attachant d'une manière qu'elle ne pouvait expliquer. Après le petit déjeuner, Beau annonça que la route vers la ville était toujours inondée et qu'il devait réparer quelques petites choses autour du ranch pour éviter d'autres dégâts dus à la tempête. « Le poulailler penche comme la tour de Pise, » dit-il en se levant et en s'essuyant les mains sur son jean. « Si on ne le répare pas, les poules vont organiser une rébellion. » Callie haussa un sourcil. « Réparer le poulailler? Je suis experte en marketing, pas charpentière. Qu'est-ce que tu attends exactement de moi? Que je tienne un marteau et que je fasse semblant de savoir ce que je fais. » Beau la regarda, une lueur malicieuse dans l'œil. « Exactement. Mais si tu gâches tout, ne dis pas que je ne t'avais pas prévenu. » Elle croisa les bras et releva le menton. « Défi accepté, cow-boy. Mais pour rendre ça plus amusant, faisons un pari. Celui qui répare son côté en premier pourra faire à l'autre ce qu'il veut. Marché conclu? » Beau inclina la tête, clairement intrigué par l'idée. « Marché conclu. Mais tu vas le regretter, citadine. » Ils se mirent au travail comme 2 gladiateurs entrant dans une arène. Callie, pleine d'enthousiasme mais manquant de toute compétence, attrapa un marteau et des clous, essayant de refixer les planches desserrées du poulailler. Le résultat fut une série de cris lorsqu'elle se martela le pouce, des caquettements de panique lorsqu'elle laissa tomber une planche sur une poule, et des éclats de rire de Beau de l'autre côté, probablement la première fois qu'elle l'entendait rire aussi ouvertement. « Besoin que j'appelle une équipe de secours. » hurla Beau, scie en main, travaillant avec une précision qui donnait l'impression qu'il était né pour ça. Il clouait, sciait et attachait des poutres avec une habileté enviable, tandis que Callie luttait avec un clou qui refusait d'entrer dans le bois. « Tais-toi » cria Callie en retour, essuyant la sueur de son front. « Je suis créative. Ça s'appelle du design moderne de poulailler. Tu ne comprendrais pas. » À midi, les résultats étaient douloureusement évidents. Beau avait gagné au la main. Son côté du poulailler avait l'air pratiquement neuf, tandis que celui de Callie ressemblait à un projet d'art moderne raté. Elle s'effondra dans une botte de foin, haletante, et leva les mains en signe de reddition. « D'accord, tu as gagné. Que veux-tu que je fasse? Laver la sauce. Brûler d'autres œufs? » Beau s'approcha, époussetant ses mains, un rare sourire flottant toujours sur son visage. « J'y ai réfléchi. Tu vas porter la tenue de cow-boy rose qui est dans la grange, et on va prendre un selfie. La voce de Callie tomba. « Rose? Tu es sérieux? Je vais ressembler à une sucette ambulante. »« Exactement, » dit Beau en croisant les bras. « Et je vais encadrer la photo pour te rappeler de ne plus jamais parier contre moi. » En grognant, Callie se traîna finalement jusqu'à la grange pour trouver la tenue, mais en fouillant, elle renversa accidentellement un 6. Tissu, révélant une grande peinture accrochée au mur. C'était une scène magnifique de champs ouverts sous un coucher de soleil, peinte avec tant de détails et de vivacité que Callie eut l'impression de pouvoir y entrer. Elle se figea, oubliant momentanément la ridicule tenue rose. « Beau, aplatait-elle. Qu'est-ce que c'est? Tu as cambriolé un musée ou quelque chose comme ça. » Beau apparut à l'embrasure de la porte, et dès qu'il vit la peinture, son expression se durcit. « Ne touche pas à ça, dit-il, sa voix soudainement froide.
Il s'approcha et remit le tissu dessus, mais Kali insistait déjà. « Attends une seconde. C'est à toi, n'est-ce pas? Seul un artiste tendrait une toile comme ça dans une vieille grange poussiéreuse. Tu l'as peinte, n'est-ce pas? » Beau resta silencieux, évitant son regard. Finalement, il soupira. « Ouais, c'est moi. Mais c'est de l'histoire ancienne. Maintenant, trouve la tenue rose et arrête de poser des questions. » Kali inclina la tête obstinément. « De l'histoire ancienne? Beau, cette peinture est meilleure que tout ce que j'ai vu dans une galerie en ville. Pourquoi la cacherais-tu? Étais-tu une sorte d'artiste célèbre ou quelque chose comme ça? » Beau la foudroya du regard, mais la vivacité dans ses yeux s'était adoucie. « Tu poses trop de questions. Je ne suis pas un artiste. Plus maintenant. Maintenant, habille-toi, à moins que tu ne veuilles perdre un autre pari. » Kali plissa le nez, mais savait qu'elle n'obtiendrait rien de plus de lui, du moins pas aujourd'hui. Elle trouva la tenue de cow-boy rose, avec des franges scintillantes ridicules, et l'enfila avec l'enthousiasme de quelqu'un se dirigeant vers un peloton d'exécution. Quand elle sortit, Beau faillit éclater de rire, mais réussit à se contenir assez longtemps pour prendre un selfie. Kali fit exprès une grimace, mais finit par rire quand Beau cafouilla avec l'angle de la caméra. « Tu es nul à ça, taquina-t-elle en attrapant le téléphone. « Laisse-moi faire. Je suis une experte en selfies. Allez, cow-boy. Souris, à moins que tu ne veuilles avoir l'air d'avoir perdu ta vache préférée. » La photo finale n'était pas si mal. Kali dans sa ridicule tenue rose, Beau avec un rare sourire, et Boule de Poil en train de photobomber avec la langue pendante. Ils s'assirent sur les marches du porche, faisant défiler les photos, et Kali réalisa que, d'une manière ou d'une autre, en à peine une journée, elle avait commencé à aimer ce ranch délabré. Et peut-être, juste peut-être, elle commençait à aimer Beau aussi, l'homme qu'elle soupçonnait de cacher bien plus qu'une simple peinture. Alors que le coucher de soleil baignait les champs boueux d'une douce lueur dorée, Kali regarda au loin et s'interrogea sur Beau. Qui avait-il été? Pourquoi quelqu'un avec autant de talent se cachait-il dans un ranch en ruine? Et plus important encore, au troisième jour de son séjour forcé au ranch de Beau Walker, Kali Monroe s'était étrangement habituée au rythme de vie particulier de l'endroit. La pluie avait enfin cessé, mais la route vers Dusty Hollow restait un bourbier infranchissable, à moins d'être un canard ou un char d'assaut. Kali n'avait d'autre choix que de rester, et à sa propre surprise, elle n'en était pas si contrariée. Le ranch, délimbré, avec son toit qui fuyait et ses poules bruyantes, avait commencé à lui sembler familier. Ou peut-être, admit-elle en silence, était-ce Beau lui-même, le cow-boy bourru qui, de plus en plus, révélait de petits aperçus qui faisaient sonner son cœur comme des cloches d'église. Ce soir-là, alors que le coucher de soleil baignait les champs d'or, Beau suggéra qu'il fasse un feu de camp dans l'arrière-cour. Pour se réchauffer, dit-il, mais Kali soupçonnait qu'il voulait surtout une excuse pour s'asseoir dehors et éviter d'autres questions sur la peinture dans la grange. Elle accepta immédiatement, non seulement parce qu'elle adorait l'idée de s'asseoir près d'un feu, mais parce qu'elle était déterminée à lui soutirer plus d'informations. Kali Monroe n'était pas du genre à abandonner facilement, surtout face à un mystère aussi tentant que Beau. Ils traînèrent quelques vieilles bûches pour s'asseoir, et Beau construisit rapidement un feu, les flammes crépitant sous un ciel rempli d'étoiles. Kali enroula une vieille couverture autour de ses épaules et s'assit en face de lui, tandis que Boule de Poil, devenu officiellement son meilleur ami, gisait étendu à côté d'elle, ronflant bruyamment. Kali attisa le feu avec un bâton, observant Beau à travers la lumière vacillante. Il était assis, détendu, son chapeau de cow-boy tiré bas, mais ses yeux semblaient lointains, perdus dans quelques lointains souvenirs. « Et, cow-boy, dit Kali, rompant le silence, tu as déjà pensé à transformer cet endroit en attraction touristique? Je veux dire, qui ne voudrait pas payer pour l'expérience de survivre dans un ranch à peine debout. » Beau eut un sourire narquois, mais ne leva pas les yeux. « Tu t'accroches toujours à tes rêves de marketing. Hein? Je n'ai pas besoin de touristes. Ils ne font que casser mes outils. Comme quelqu'un que je connais. » Kali rit, levant les mains innocemment. « Et, c'est de l'histoire ancienne. Mais sérieusement, Beau, qu'est-ce que tu comptes faire de cet endroit? Vivre éternellement en ermite avec seulement tes poules et Boules de Poil pour compagnie? » Beau lui lança un regard méfiant, mais curieux. « J'aime le calme. Tout le monde n'a pas besoin de vivre la vie à plein volume comme toi. » Kali plissa le nez. « À plein volume? J'appelle ça être vivante. Mais allez, tu ne peux pas te cacher ici pour toujours. Tu as du talent, Beau.
Cette peinture dans la grange, elle marqua une pause, observant attentivement sa réaction. Ce n'est pas quelque chose qu'un fermier lambda bricole. Beau se raidit, sa main se resserrant sur le bâton qu'il tenait. « Tu ne vas pas laisser tomber, n'est-ce pas » marmonna-t-il, sa voix basse. Un mélange d'irritation et d'épuisement. Callie se pencha en avant, la lueur du feu dansant dans ses yeux. « Non, je suis Callie Monroe, dénicheuse de secrets professionnels. » Alors, crache le morceau, Beau Walker. Qui es-tu? Un peintre célèbre? Un génie caché? Ou juste un type qui peint pour effrayer les poules? Beau resta silencieux un long moment, fixant le feu. Callie pensa qu'il pourrait refuser, mais ensuite il soupira, les épaules s'affaissant comme s'il perdait une bataille intérieure. « D'accord, dit-il, la voix profonde et rauque. Mais si tu ris, je te jette dans la botte de foin. » Callie leva solennellement la main. « Je jure, pas de rire. Sauf si c'est vraiment drôle. » Beau lui lança un regard, mais un léger tressaillement au coin de sa bouche le trahit. Il commença à parler, sa voix lente et délibérée, comme s'il tournait les pages fragiles d'un livre qu'il avait longtemps essayé de garder fermé. « Il y a 10 ans, je n'étais pas ça. Je vivais à Austin. Et Pays Nice. Et ouais, j'étais plutôt connu. Mes peintures étaient exposées dans des galeries. Elles se vendaient à des prix qui te feraient croire que j'étais fou si je te les disais. » La bouche de Callie tomba mais se referma rapidement sous le regard avertisseur de Beau. « Continue. » pressa-t-elle, contenant à peine son excitation. Beau fixa les flammes, sa voix baissant encore plus. « J'avais tout. L'argent, la gloire, des fêtes auxquelles je ne voulais jamais assister. Et puis un ami, un collègue, m'a trahi. Il a volé mes peintures, les a vendues sous son propre nom. Quand je l'ai dénoncé, personne ne m'a cru. Il pensait que j'étais jaloux, ou pire, un menteur. Le scandale a tout détruit. Je détestais tout. Le monde de l'art, les faux sourires, même moi-même. Alors je suis parti, j'ai acheté ce ranch, j'ai tourné la page, j'ai arrêté de peindre. » Callie resta immobile pour une fois, ne sachant quoi dire. L'histoire de Beau n'était pas seulement un secret. C'était une cicatrice, et elle pouvait sentir la douleur tissée dans chaque mot. Mais c'était Callie Monroe. Elle ne pouvait pas laisser l'ambiance rester lourde longtemps. Elle inclina la tête et sourit malicieusement. « Alors tu t'es enfui à cause de quelques crétins? » « Beau, ma meilleure amie m'a un jour piqué mon petit ami juste sous mon nez. Tu sais ce que j'ai fait? Je suis quand même allé à leur mariage, j'ai mangé tout leur buffet gratuit, et j'ai dansé jusqu'à casser un talon. » Beau leva les yeux, surpris, puis il rit, d'un rire profond et plein qui réveilla Boule de Poil en sursaut avec un aboiement. « Tu es sérieuse? » demanda-t-il, ricanant toujours, les yeux brillants d'amusement. « Tu as craché le mariage? » « Bien sûr. » dit Callie en se tapant sur le genou. « Et j'ai même ramené un morceau de gâteau. Le fait est que tu ne peux pas laisser les idiots gagner. Beau. Tu as du talent, et tu le gaspilles ici à te cacher du monde. C'est un crime contre l'art, et contre les salons moches qui ont désespérément besoin de tes peintures. » Beau secoua la tête, mais son sourire resta. « Tu es quelque chose, Callie Monroe. Et tu adores ça. » N'essaie même pas de le nier. Callie cligna de l'œil, lui lançant un petit bâton. « Sérieusement cependant, cow-boy, tu ne peux pas te cacher éternellement. Le monde a besoin de tes peintures. Ou du moins, j'en ai besoin, pour une décoration bien nécessaire dans ce désastre qui fuit que tu appelles un salon. » Beau ne répondit pas tout de suite, mais son regard s'adoucit. Il regarda Callie comme s'il la voyait vraiment pour la première fois. Pas seulement une citadine pleine d'entrain, mais quelqu'un qui l'avait fait rire, l'avait fait s'ouvrir. « Tu sais, » dit-il, la voix plus légère, « tu chamboules tout, mais peut-être pas dans le mauvais sens. » Callie sourit, son cœur battant un peu plus vite. « Je prends ça comme un compliment, cow-boy. » Ils restèrent assis là, près du feu, tandis que les étoiles scintillaient au-dessus. Callie partagea d'autres histoires drôles de sa vie citadine, comme la fois où elle avait renversé du café sur son patron pendant une réunion, ou la fois où elle avait essayé le yoga et s'était renversée de façon spectaculaire. Beau écoutait, ricanant de temps en temps, et pour la première fois, il partagea quelques-uns de ses propres souvenirs, comme la fois où il avait peint une toile immense juste pour la donner à sa mère, ou la fois où il s'était fait poursuivre par une vache lors de son installation au ranch. Alors que le feu diminuait, Callie bâilla, s'adossant à une bûche. « Et, Beau, dit-elle d'une voix endormie, merci de m'avoir raconté. Et pour ce feu. C'est assez incroyable. »
Beau la regarda, son regard plus chaleureux qu'elle ne l'avait jamais vu. Merci d'avoir écouté, Callie. Et de ne pas avoir ri. Elle plissa le nez. Oh, j'avais envie de rire, mais je suis une femme de parole. Ils rirent ensemble, et quand Callie se leva finalement et se dirigea vers la maison, elle sentit quelque chose changer non seulement entre elle et Beau, mais en elle-même. Elle était venue ici à cause d'une tempête, mais peut-être, juste peut-être, elle avait fini exactement là où elle était censée être. Beau éteignit le feu, jetant un regard en arrière vers la maison où Callie avait disparu à l'intérieur. Il ne dit rien, mais quelque part au fond de lui, une porte grinça en s'ouvrant, une porte qu'il avait claquée il y a longtemps. Et pour la première fois depuis des années, il se demanda si la vie à laquelle il s'était caché n'attendait pas en fait son retour. Après 4 jours au ranch de Beau Walker, Callie Monroe faisait officiellement partie de l'endroit délabré, du moins aux yeux des poules et de boules de poil, le chien hirsute qui la suivait maintenant partout comme un garde du corps personnel. La route vers Dusty Hollow avait enfin commencé à sécher, mais Callie ne se pressait pas de partir. Elle se disait que c'était parce qu'elle voulait aider Beau à réparer encore quelques trucs, mais au fond, elle connaissait la vraie raison. Elle aimait cet endroit. Elle aimait se chamailler avec Beau, et elle aimait le sentiment de découvrir une toute nouvelle version d'elle-même. Mais ce matin-là, tout dérapa d'une manière que même Callie, avec ses talents d'improvisation dignes d'un génie du marketing, n'aurait pu prédire. Tout commença lorsque Madame Mabel, la voisine notoirement curieuse de Beau, apparut à la barrière du ranch avec un panier de biscuits et un sourire malicieux. Madame Mabel, avec ses cheveux argentés et ses yeux perçants de faucon, était la reine des commérages de Dusty Hollow, et aujourd'hui, elle apportait une bombe. « Bonjour, les tourtereaux » appela doucement Madame Mabel. « J'ai entendu dire que Callie est ta fiancée, Beau. Pourquoi n'as-tu rien dit à cette vieille dame ?» Callie, qui portait un seau d'eau pour les poules, faillit le renverser sur ses propres pieds. « Fiancée » hurla-t-elle, se tournant pour foudroyer du regard Beau, qui se tenait figé, pelle à la main. Le visage de Beau devint rouge, un spectacle rare qui donna à Callie l'envie de prendre une photo pour la postérité. « Je n'ai rien dit, » protesta-t-il, la voix plus aiguë que d'habitude. « Madame Mabel, elle ne fait qu'attendre la fin de la tempête. Il n'y a pas de mariage ici. » Madame Mabel cligna de l'œil, clairement pas convaincue. « Oh, allez, une jolie fille qui reste à ton ranch toute la semaine? La ville n'est pas aveugle, Beau. Et devine quoi? La foire locale de ce week-end a un concours du meilleur couple de cow-boys de l'année. Je vous ai déjà inscrits tous les deux. » La mâchoire de Callie tomba tandis que Beau avait l'air de vouloir creuser un trou et disparaître. « Vous nous avez inscrits. » piailla Callie, à moitié riant, à moitié prête à fuir. « Madame Mabel, je ne sais même pas monter à cheval, et je ne suis pas sa fiancée. » Madame Mabel agita la main avec dédain, comme si ce petit détail importait peu. « La foire est le plus grand événement de la ville. Vous deux serez les vedettes. Bref, je dois filer. Faut que je raconte ça aux dames à la partie de cartes. » Elle s'éloigna en se dandinant, laissant Callie et Beau abasourdis dans la cour. Callie se tourna vers Beau, les bras croisés. « Beau Walker, c'est de ta faute. Pourquoi ne lui as-tu pas dit que j'étais juste une citadine coincée? » Beau soupira, et.t.g. de l'appel. « Tu crois que je peux contrôler Madame Mabel? C'est un ouragan. Et maintenant, toute la ville va penser qu'on se marie. » Callie éclata de rire, incapable de se retenir. « Fantastique! Je suis venu ici pour rendre visite à ma grand-mère, et maintenant je suis une mariée cow-boy. Tu me dois un café décent après ça, cow-boy. » Mais le chaos ne s'arrêta pas là. Les rumeurs se répandirent comme une traînée de poudre, et cet après-midi-là, tout un groupe de la ville, y compris des membres du comité de la foire, se présenta au ranch pour féliciter les heureux fiancés. Callie et Beau n'eurent d'autre choix que de jouer le jeu pour éviter d'embarrasser Madame Mabel, ce qui conduisit à une séance d'entraînement inoubliable pour le concours du meilleur couple de cow-boys. Le concours exigeait qu'ils s'habillent en tenue de cow-boy, exécutent une routine de danse carrée et répondent à quelques questions sur leur relation sur scène. Callie, vêtue d'une tenue de cow-boy empruntée à Madame Mabel, oui, encore des franges, bleues cette fois, essayait de ne pas rire chaque fois qu'elle regardait Beau, qui était engoncé dans une chemise à carreaux trop serrée et un chapeau de cow-boy neuf et brillant. « On dirait que tu sors tout droit d'une publicité pour un parfum sur le thème de la ferme, » taquina-t-elle, esquivant le regard assassin de Beau. « Tais-toi, grogna Beau, les joues en feu. Tu n'es pas beaucoup mieux.
On dirait que tu vas jouer dans une comédie musicale. Ils s'entraînèrent à la danse carrée dans la cour sous la direction d'une dame autoritaire du comité de la foire, qui n'arrêtait pas de crier « à gauche, non, à droite ». Mon Dieu, comment vous deux tourtereaux dansez-vous si mal? Callie n'arrêtait pas de marcher sur les bottes de Beau, et Beau se trompait chaque fois qu'il devait la faire tourner. À la 5e fois que Callie trébucha dans une botte de foin, ils éclatèrent tous les deux d'un rire incontrôlable. « Tu es un désastre », dit Beau en l'aidant à se relever, sa main s'attardant sur la sienne un peu plus longtemps que nécessaire. « Merci, dit Callie d'un ton enjoué. « Et tu es un partenaire fantastique. Mais admets-le, Beau, tu t'amuses. » Beau secoua la tête, mais le rare sourire qui se dessinait sur ses lèvres disait le contraire. Au milieu de tout ce ridicule, un problème plus sérieux surgit. Monsieur Clarence, un propriétaire terrien riche mais avare de Dusty Hollow, se présenta au ranch le lendemain avec une offre d'achat du terrain de Beau pour un prix dérisoire. Il se vanta de ses projets de transformer le ranch en complexe commercial, et son attitude suffisante fit bouillir le sang de Callie. « Vous croyez pouvoir acheter toute cette ville juste parce que vous avez de l'argent ?» lança Callie, se plaçant devant Beau, dont les poings étaient serrés. « Clarence ricana. Reste en dehors de ça, ma fille. Beau, tu sais que ce dépotoir ne vaut pas grand-chose. Accepte l'offre avant que je ne change d'avis. » La voix de Beau était froide et ferme. « Pas à vendre. Sortez de ma propriété. » Après le départ de M. Clarence, Callie se tourna vers Beau, les yeux brillants. « On ne peut pas laisser ce serpent gagner. J'ai un plan. Un plan très Callie. » Beau sound sorchil, mi subconnant, mi intrigue. Quel genre de plan? S'il te plaît, dis-moi que ça n'implique pas de cuisiner d'autres œufs brûlés. Callie rit. Non. Plus malin que ça. La foire, c'est là que toute la ville se rassemble, n'est-ce pas? On va jouer les heureux fiancés. Faire en sorte que tout le monde tombe amoureux de ce ranch. Pendant ce temps, je vais sympathiser avec les copains de M. Clarence et chercher des noises. Je parie qu'il a des cadavres dans le placard. Si on l'expose, il lâchera l'affaire. Beau la regarda, clairement impressionné malgré lui. Tu es une source d'ennui, Callie Monroe. Mais d'accord, je suis partant. Ils se serrèrent la main, et Callie ne put s'empêcher de remarquer à quel point la poigne de Beau était chaude et solide, et comment cela faisait battre son cœur un peu plus vite. « Marché conclu, cow-boy, dit-elle en clignant de l'œil. Prépare-toi, parce qu'on va secouer Dusty Hollow. » Alors qu'ils retournaient s'entraîner à leur danse carrée, Callie trébucha directement dans les bras de Beau. Un instant, ils se figèrent, les yeux dans les yeux. Callie eut un rire nerveux et le repoussa. « Ne te fais pas d'idée, cow-boy. Je suis seulement tombé parce que ta cour est en désordre. » Beau eut un sourire narquois. « Bien sûr, citadine. » La foire approchait à grands pas, et avec les rumeurs, les concours et les manigances en cours, Callie savait que les prochains jours seraient tout sauf paisibles. Mais elle n'avait pas peur. Elle était ici avec Beau, dans un vieux ranch cabossé. Et pour la première fois, elle avait l'impression d'être exactement là où elle était censée être. La foire de Dusty Hollow approchait à grands pas et toute la ville semblait se réveiller après la tempête. Les routes de terre rouge, autrefois boueuses, avaient séché, désormais décorées de lanternes en papier et de fanions colorés. Callie Monroe, devenue pratiquement partie intégrante du ranch délabré de Beau Walker, se jeta dans les préparatifs avec l'énergie de quelqu'un qui venait de boire 3 tasses de café. Elle n'était pas seulement déterminée à aider Beau à briller au concours du meilleur couple de cow-boys. Elle était aussi fermement décidée à exécuter son plan secret pour démasquer M. Clarence, le propriétaire terrien cupide qui convoitait le ranch de Beau à un prix dérisoire. Mais au milieu de tout ce chaos festif, il y avait une chose à laquelle Callie ne s'attendait pas, le sentiment croissant et indéniable qu'elle tombait amoureuse du cow-boy bourru. Ce matin-là, Callie entraîna Beau dans la cour pour répéter la danse carrée. Une mission dont elle se prétendait experte, se basant uniquement sur le visionnage d'un tutoriel YouTube une seule fois. Beau, vêtu d'une chemise à carreaux et de bottes éraflées, avait l'air de se diriger vers sa propre exécution en lui faisant face. Callie, vêtue d'une robe de cow-boy empruntée à Madame Mabel, heureusement sans frange cette fois, frappa des mains avec autorité. « Très bien, cow-boy, tu vas apprendre à danser sans ressembler à une vache coincée dans une grange. Écoute-moi. Un pas, une pirouette, on se tient la main, on répète. Facile. » Beau haussa un sourcil et croisa les bras. « Facile. Ma fille, j'ai vu des poules mieux danser que toi. »
Kali le foudroya du regard mais réprima un sourire. « Tais-toi et prends ma main. À moins que tu ne veuilles que toute la ville se moque de nous demain. » Bo tendit la main à contre-cœur et ils commencèrent, ou du moins essayèrent. Kali, armé d'une confiance excessive, marcha immédiatement sur le pied de Bo. « À la foire » marmonna-t-il sèchement. « Oh, ne fais pas le bébé » répliqua Kali en ajustant leur position. « C'est de l'art, Bo. Tu dois sentir le rythme. » Elle lança une chanson country depuis son téléphone et ils continuèrent, mais cela dégénéra rapidement en un chaos hilarant. Kali tourna dans le mauvais sens, percuta Bo et faillit les faire tomber tous les deux. En essayant de la maintenir debout, Bo lui marcha sur le pied, provoquant un cri de Kali. « Aïe! Tu portes des bottes à embout d'acier? C'est toi qui mènes. Quel genre de désastre chorégraphies-tu ici » rétorqua Bo, mais il riait. Un vrai rire, le genre que Kali réalisait ne pas avoir vu de lui auparavant. Ils répétèrent quelques tours de plus, toujours maladroits, mais commençant lentement à trouver un rythme. Lorsque Kali tourna accidentellement dans la poitrine de Bo après une autre pirouette ratée, elle leva les yeux et croisa son regard, chaleureux et étonnamment proche. Elle se repoussa rapidement, les joues en feu. « Ne me regarde pas comme ça. J'ai juste glissé parce que le sol est inégal. » Bo eut un sourire narquois. Bien sûr, citadine. Après la séance de danse désastreuse, Bo décida de se venger en apprenant à Kali à monter à cheval. « Monter à cheval » répéta Kali, sceptique. « Tu veux que je grimpe sur un animal géant juste pour prouver quoi? Que je peux tomber encore plus durement qu'en dansant. » Bo la conduisit à la grange où Shadow, son cheval noir préféré, se tenait nonchalamment à mâcher du foin. « Si tu veux être une vraie Kogirl, » dit-il, la voix sérieuse mais les yeux pétillants de malice, « tu dois monter. Détends-toi. Shadow est plus calme que toi. » Kali fit la moue mais ne put résister au défi. Avec les conseils de Bo, elle monta sur le cheval, s'agrippant aux rênes comme à une bouée de sauvetage. « Si je tombe, Bo Walker, je jure que je t'entraîne avec moi, » avertit-elle. Bo se tenait à côté d'elle, une main stabilisant les rênes, l'autre soutenant doucement son dos. « Détends-toi. Les chevaux sentent quand tu as peur. Reste calme, comme quand tu as renversé toute ma boîte à outils. » Très drôle, marmonna Kali, mais elle essaya de se concentrer. Shadow commença à marcher lentement et pendant quelques minutes glorieuses, Kali se sentit réellement fière. « Regardez-moi, je suis la reine des cow-boys » cria-t-elle en levant une main en l'air. Juste à ce moment-là, Shadow sursauta à son cri, se secoua, et Kali bascula directement dans une botte de foin, atterrissant avec les cheveux en désordre et la bouche pleine de paille. Bo se plia en deux de rire, manquant de tomber lui-même. « Reine des cow-boys, hein » la taquina-t-il en essuyant des larmes de ses yeux. « On dirait que tu viens de perdre un match de catch avec une botte de foin. » Kali se redressa, crachant des brins de paille, mais riant avec lui. « Très bien. Moque-toi, cow-boy. Mais retiens bien mes mots, je monterai ce cheval comme une pro avant la fin de cette foire, et tu supplieras pour mon autographe. » Bo s'approcha et lui tendit la main pour l'aider à se relever. Lorsque leurs mains se touchèrent, ils se figèrent juste une seconde. L'air entre eux devint soudainement différent. Kali s'éclaircit la gorge et se dégagea. « Merci, mais je peux me lever toute seule. »« Maintenant, allons-y, nous avons d'autres danses à massacrer avant que je ne décide de retourner en ville en courant. » Ils continuèrent à se préparer pour la foire, et quelque part au milieu de toutes les danses maladroites et des promenades à cheval ratées, Kali réalisa qu'ils devenaient plus que deux personnes prétendant être un couple. Ils devenaient amis, et peut-être même quelque chose de plus. Bo commença à s'ouvrir, racontant de petites histoires sur la vie au ranch, comme la fois où il avait essayé de réparer le toit et s'était retrouvé coincé là-haut toute la nuit. Kali répondit avec des histoires de la ville, comme la fois où elle s'était accidentellement enfermée dans son bureau parce qu'elle avait oublié le code de la porte. La nuit avant la foire, Kali s'assit seule sur le porche, contemplant la mer d'étoiles au-dessus. Elle se sentait étrangement paisible. Elle, la citadine qui aimait l'espresso et les néons, maintenant parfaitement contente au milieu des grillons et des ciels ouverts. Elle se demanda distraitement si elle voulait vraiment retourner à son ancienne vie. Bo apparut silencieusement derrière elle, portant une vieille veste. Sans un mot, il la déposa sur ses épaules, faisant sursauter Kali. « Il fait froid, » dit-il simplement en s'asseyant à côté d'elle. « Tu complotes comment détruire d'autres de mes affaires. » Kali eut un petit rire, resserrant la veste. « Non, je réfléchis juste. Cet endroit,
Tu sais, c'est bizarre. Je suis venu ici à cause d'une tempête, et maintenant je ne suis plus si sûr de vouloir partir. Beau la regarda, ses yeux plus doux qu'elle ne les avait jamais vus. Si tu restais, dit-il doucement, sincèrement, les choses iraient mieux. Le cœur de Callie battait à tout rompre dans sa poitrine. Ces mots n'étaient pas sophistiqués, mais ils étaient réels, et elle en sentait tout le poids. Elle sourit, essayant d'alléger le moment. Seulement si tu promets de mettre au rebut ce vieux chapeau de cow-boy. Sérieusement, on dirait qu'il sort d'un musée. Beau eut un petit rire, secouant la tête. Pas question. Ce chapeau fait partie de mon âme. Alors je suppose que je resterai juste pour te le voler et le brûler, taquina Callie. Mais au fond d'elle, elle savait qu'elle tombait dans quelque chose de plus profond que des blagues. Elle le regarda, les étoiles se reflétant dans ses yeux, et pour la première fois, elle se demanda si Dusty Hollow pourrait être chez elle. La foire arrivait, et avec elle, le plan pour démasquer M. Clarence, le concours du couple de cow-boys, et des émotions qu'elle n'était pas sûre de pouvoir contrôler. Mais alors qu'elle se levait, frôlant l'épaule de Beau, elle pensa que, quel que soit le chaos à venir, elle y était prête, tant qu'il serait à ses côtés. La foire de Dusty Hollow fut un succès retentissant, et à la surprise générale, Callie Monroe et Beau Walker devinrent les nouveaux chouchous de la ville. Ils ne gagnèrent pas le titre de meilleur couple de cow-boys de l'année, ils perdirent face à un couple de personnes âgées après que Callie eut accidentellement renversé de la limonade sur l'un des juges pendant la danse. Mais leur performance laissa la ville hilare et aimant plus que jamais le ranch délabré de Beau. Le plan secret de Callie pour démasquer M. Clarence progressait également bien. Elle avait habilement extrait des informations d'un de ses amis, apprenant que Clarence avait l'habitude de répandre de fausses rumeurs pour effrayer les fermiers et les pousser à vendre leurs terres à bas prix. Mais au milieu des petites victoires, une autre tempête, émotionnelle cette fois, couvait silencieusement. Le lendemain matin de la foire, Callie était assise sur le porche du ranch, tenant une tasse du terrible café de Beau, auquel elle s'était habituée. Et consultant son téléphone pour la première fois depuis des jours grâce au faible signal. Un courriel attira son attention. Une entreprise de publicité d'Austin l'invitait à un entretien pour un poste de directrice marketing, un emploi de rêve auquel elle avait postulé des mois auparavant et presque oublié. Callie sourit, non pas d'une excitation débordante, mais parce que l'idée d'un petit voyage en ville lui semblait amusante. Elle ne voulait pas vraiment quitter Dusty Hollow, mais un rapide aller-retour pour voir si elle s'intégrait toujours aux lumières de la ville. Pourquoi pas? Elle en parla nonchalamment à Madame Mabel lorsque la vieille dame passa avec d'autres biscuits. « J'ai une offre d'entretien à Austin, » dit Callie en souriant. « Je ne suis pas sûr de prendre le poste, mais pourquoi ne pas y aller pour l'expérience? Je veux dire, qui dit non à une chance de porter de vrais vêtements de bureau et de boire un café décent? » Madame Mabel hocha la tête, mais il y avait une lueur malicieuse dans ses yeux. « C'est bien, ma chérie. Mais es-tu sûr que Beau sera content d'entendre ça? Il a l'air plutôt attaché à toi ces derniers temps. » Callie écarta cela d'un rire. « Beau, il sera ravi de se débarrasser de moi. Je suis son cauchemar personnel, tu te souviens? » Ce que Callie ne savait pas, c'est que Madame Mabel, avec un réseau de commérage plus rapide qu'Internet, le raconta à une amie, qui le raconta à une autre, et bientôt l'histoire parvint à Beau, seulement elle était déformée au-delà de toute reconnaissance. À l'heure du déjeuner, Beau entendit la version déformée. Callie part parce qu'elle en a marre de cette vie de petite ville. Beau se figea dans la grange, la pluie lui glissant des mains. Il ne dit rien, mais à l'intérieur, une tempête faisait rage. Au cours des derniers jours, il s'était ouvert à Callie, la citadine pleine d'entrain qui le faisait rire, qui lui faisait penser que peut-être sa vie de reclus n'avait pas duré éternellement. Et maintenant, il se sentait comme un imbécile. Elle en avait marre du ranch, marre de lui, et attendait juste sa chance de retourner en courant à sa vie citadine clinquante. Cet après-midi-là, Callie était dans la cour, essayant maladroitement de lier du foin. Quand Beau s'approcha, ses yeux froids comme de la glace. « Quand pars-tu » demanda-t-il, la voix basse mais tranchante. Callie leva les yeux, confuse. « Partir? Tu veux dire, pour le magasin? Parce que si tu crois que je vais ou que ce soit avant que tu n'achètes plus de sucre, oublie ça. Ton café est assez amer pour tuer de petits animaux. » Beau ne sourit pas. Ne joue pas à l'idiot. J'ai entendu dire que tu avais un entretien d'embauche à Austin. Tu en as marre de cet endroit, n'est-ce pas? Marre de cette ville? Callie cligna des yeux, essayant de comprendre ce qui se passait. Un entretien. Oh,
Ça. Mais j'y vais juste pour m'amuser. Je n'étais pas pour t'amuser? Lankabo la Coent. Tu crois que c'est un jeu? Tu viens ici? Tu chamboules tout? Tu me fais croire que... Il s'arrêta, le poing serré, comme s'il regrettait d'en avoir trop dit. Tu veux partir? Horse. Ne fais pas semblant d'appartenir ici. Callie sentit son visage brûler de colère. Elle se leva, époussetant le foin de son jean, les yeux lançant des éclairs. Faire semblant. Beau Walker, tu crois que je suis ici pour m'amuser? J'ai réparé ton poulailler, je suis tombé de ton cheval, et j'ai mangé mes propres œufs brûlés pour toi. Si je voulais partir, je serais parti il y a longtemps. Beau recula, mais son visage resta dur. Alors pourquoi même aller à cet entretien? Si tu aimais en cet endroit, pourquoi cherches-tu une issue? Ou peut-être que tu as juste pitié de moi, pitié de ce ranch délabré. Ces mots la frappèrent comme une gifle. Callie sentit sa poitrine se serrer douloureusement. Elle n'était pas du genre à pleurer facilement, mais ses yeux brûlaient maintenant. « Pitié de toi » cria-t-elle, la voix tremblante. « Je suis restée parce que j'aimais cet endroit. Parce que j'aimais les poules, j'aimais Boule de Poil. Et, bon sang, je t'aimais, toi, espèce d'idiot têtu. Mais clairement, tu n'as pas besoin de moi. Je n'ai pas besoin de ton sauvetage. » Les derniers mots sortirent comme des balles, et instantanément Callie les regretta, mais sa fierté ne la laissa pas les reprendre. Beau se tenait immobile, son expression sombre, comme si elle lui avait planté un couteau en plein cœur. « C'est ça, dit-il doucement, sa voix comme une lame froide. Je n'ai rien pour te retenir ici. » L'air entre eux devint lourd, comme si tous les rires, les danses maladroites, les nuits près du feu avaient été effacés. Callie se détourna, ravalant ses larmes. Elle entra en trombe dans la maison, attrapa son sac et quelques affaires, et décida qu'elle partait immédiatement. Avant de partir, elle remarqua le mouchoir qu'elle avait brodé pour Beau, un petit cadeau idiot qu'elle avait fait pendant un après-midi tranquille, avec un cheval de travers et une abeille bancale cousue dessus. Elle le posa soigneusement sur la table, une larme atterrissant sur le tissu, puis elle sortit. Beau se tenait dans la cour, regardant Callie disparaître sur la route de terre rouge. Il voulait courir après elle, lui dire qu'il ne le pensait pas, qu'il avait juste peur de la perdre. Mais la vieille peur, celle qui murmurait qu'il n'était pas assez bien, qu'il ne pouvait pas lui offrir la vie qu'elle méritait, le garda figé. Il se retourna et entra, trouvant le mouchoir qui attendait sur la table. Il le ramassa, traçant les points maladroits avec ses doigts, et son cœur se brisa. Callie marchait vers la maison de sa grand-mère à la périphérie de la ville, les larmes brouillant sa vision. Elle se disait qu'elle n'avait pas besoin de Beau, qu'elle retournerait en ville, prendrait le poste de rêve et oublierait tout de ce ranch délabré. Mais à chaque pas, les souvenirs la hantaient. Les rares sourires de Beau, la façon dont il l'avait couverte de sa veste sous les étoiles, la façon dont il mangeait sa terrible cuisine sans se plaindre, juste pour la rendre heureuse. Elle avait dit qu'elle n'avait pas besoin qu'il la sauve, mais maintenant elle avait l'impression de s'être jetée dans une tempête sans issue. Au ranch, Beau était assis près de la cheminée, le mouchoir serré dans sa main. Boule de Poil gisait à côté de lui, gémissant doucement comme s'il pouvait sentir la douleur de son maître. Beau fixait les flammes, se demandant s'il venait de perdre la meilleure chose qui lui soit jamais arrivée. Callie avait apporté de la lumière à son monde, et maintenant il était de nouveau seul dans le noir. Tous les deux, séparés seulement par quelques kilomètres, ressentaient le même vide douloureux. Mais Dusty Hollow était une petite ville, et les histoires d'amour ici ne se terminaient jamais aussi facilement. Un secret plus grand attendait d'être révélé, et Callie, le cœur brisé, était sur le point de découvrir que Beau Walker était parti. Après que Callie Monroe eut quitté le ranch de Beau Walker, Dusty Hollow tomba dans une étrange sorte de silence. Ce n'était pas paisible, plutôt comme si quelque chose d'essentiel avait disparu. Il n'y avait plus d'éclat de rire du couple autrefois tristement célèbre, presque fiancé. Tout le monde l'avait remarqué. Callie était partie, et Beau s'était retiré encore plus profondément dans son ancienne solitude. Seulement maintenant, elle était teintée de quelque chose de plus lourd, de plus triste. Chez sa grand-mère, Callie essayait de se convaincre qu'elle allait bien, qu'elle n'avait pas besoin de Beau, qu'elle n'avait pas besoin du ranch délabré, des ciels étoilés ou de son terrible café. Mais plus elle essayait d'oublier, plus elle se souvenait. Ses rares sourires de travers lui manquaient. La façon dont il la regardait, comme si elle était la seule chose qui comptait, lui manquait. Elle regrettait à quel point elle s'était sentie en sécurité,
assise à côté de lui sous les étoiles. Pendant ce temps, Beau errait dans le ranch comme un fantôme, réparant des clôtures, nourrissant les poules, mais son âme n'y était pas. Le mouchoir que Callie avait brodé gisait toujours sur la table de la cuisine, intact, un douloureux rappel de ce qu'il avait perdu. Même Boule de Poil, le chien hirsute, semblait avoir le cœur brisé, refusant de bouger de sa place près du feu. Beau se répétait que Callie méritait mieux, qu'elle méritait plus que des clôtures cassées et des toits qui fuyaient. Mais au fond de lui, il savait que sans elle, il n'avait rien. La nuit avant le festival d'automne de la ville, Callie se tenait près de la fenêtre, regardant les lumières lointaines de Dusty Hollow, et réalisa qu'elle ne pouvait plus rester éloignée. Elle pouvait vivre sans beaucoup de choses, mais pas sans Beau Walker. Elle n'était pas sûre qu'il la reprendrait, pas sûre qu'il voudrait même la revoir. Mais elle savait une chose, elle l'aimait, et elle devait se battre pour lui. Callie Monroe n'avait jamais été une lâcheuse, et ce soir, elle retournait réclamer ce qu'elle avait bêtement abandonné. Elle enfila une robe de cow-boy rouge scintillante que sa grand-mère lui avait prêtée, emprunta un cheval au fermier Joe, malgré quelques quasi-catastrophes lors d'une leçon d'équitation intensive, galopa vers Dusty Hollow sous les étoiles. Le festival battait son plein. Des lanternes en papier se balançaient au-dessus, l'odeur du barbecue emplissait l'air, et de la musique country jouait à chaque coin de rue. Beau, traîné là par Madame Mabel, se tenait raidement près de la clôture, pelle toujours à la main après avoir aidé à un stand. Soudain, le bruit de sabots retentit sur la place. La foule s'écarta. Là, c'était elle, Callie Monroe sur un cheval blanc, sa robe rouge flottant dans la brise, les yeux flamboyants de détermination. Elle chevaucha droit au centre de la place, arrêta le cheval et cria « Beau Walker, tu me dois une danse, et je te dois tout mon cœur. Je ne vais nulle part, et si tu ne viens pas à moi, je jure que je te poursuivrai à travers tout Dusty Hollow. » Un instant, il n'y eut que le silence. Puis Beau leva les yeux, et la pelle lui glissa des mains avec un grand bruit métallique. Il ne réfléchit pas. Il courut, à travers la foule, droit vers elle. « Tu es foyer, Callie Monroe, » dit-il, à bout de souffle, la voix tremblante. « Mais je suis fou de toi. » Callie descendit du cheval en se balançant, manquant de tomber, mais réussissant à irgendouiller l'atterrissage, et avant qu'elle ne puisse dire un autre mot, Beau la souleva dans ses bras, la tenant comme s'il n'avait plus jamais l'intention de la laisser partir. La foule éclata en acclamations et applaudissements. « Embrasse-la, embrasse-la » hurla Madame Mabel. Callie rit à travers ses larmes, se dressa sur la pointe des pieds et déposa un doux baiser sur la joue de Beau. « Ce n'est qu'un acompte, » murmura-t-elle. « Tu devras mériter le reste. » Beau sourit, l'un de ces rares sourires éblouissants pour lesquels elle était tombée amoureuse. Alors qu'ils se tenaient là, enlacés, un autre genre de chaos éclata. Des discussions excitées, des chuchotements parcourant la foule. Puis quelqu'un lâcha. « Avez-vous entendu? Beau Walker est riche. Il finance secrètement la moitié de la ville depuis des années. » Le festival devint silencieux comme la mort. Callie cligna des yeux vers Beau, stupéfaite. « Tu es millionnaire. » Beau haussa les épaules, l'air adorablement penaud. « Je voulais juste une vie tranquille. L'argent ne signifiait pas grand-chose sans toi. » Callie rit, l'enlaçant plus fort. « Bien, parce que maintenant j'y reste, et quelqu'un doit s'assurer que tu ne brûles pas les œufs. » La foule rugit de rire. Madame Mabel applaudit comme une fière mère poule, et Beau embrassa le front de Callie, la tenant serrée. Cette nuit-là, sous les lanternes qui se balançaient et les étoiles sans fin, ils dansèrent. Pas de musique, pas de pas sophistiqués. Juste deux, se balançant ensemble, comme si le reste du monde s'était évanoui. Callie sut alors, sans l'ombre d'un doute, qu'elle avait trouvé son véritable foyer. Pas en ville, pas même au ranch, mais dans les bras de Beau Walker, où elle appartenait. 6 mois après le retour fracassant de Callie Monroe au festival de Dusty Hollow, le ranch de Beau Walker n'était plus une ruine chancelante. Callie avait officiellement emménagé, apportant avec elle une énergie explosive et une longue liste d'idées de rénovation auxquelles Beau ne pouvait que sourire et secouer la tête. Ils étaient devenus le couple le plus en vue de la ville, non seulement pour leur histoire d'amour dramatique, mais aussi pour la façon dont ils transformaient la vie quotidienne en une aventure inoubliable. Mais aujourd'hui, Beau cachait un plan encore plus grand que toutes les idées folles de Callie. Un plan que, pour une fois, même ses instincts aiguisés n'avaient pas décelé. Ce matin-là, Callie était dans la cuisine,
essayant de préparer une fournée de biscuits selon la vieille recette de Madame Mabel. Elle avait amélioré ses talents culinaires, du moins, elle ne brûlait plus les poils. Mais Beau la taquinait toujours en disant que ses biscuits étaient assez durs pour construire une maison. Lorsque Callie posa le plateau de biscuits chauds sur la table, Beau entra, une tasse de café à la main. Mais il y avait quelque chose de différent dans ses yeux. Il s'assit, feignant la désinvolture, mais Callie le remarqua tapotant nerveusement des doigts sur la table, un signe indubitable que quelque chose se tramait. Et, cow-boy, taquina Callie en faisant glisser l'assiette de biscuits vers lui. Pourquoi as-tu l'air d'avoir perdu un combat contre les poules? Allez, essaie-en un. Je jure qu'ils ne sont pas mortels cette fois. Beau eut un sourire narquois, attrapant un biscuit. Si je survis à ça, ce sera un miracle. Il prit une bouchée, mâcha lentement, puis se mit soudain à tousser. Callie paniqua, pensant qu'elle avait dû accidentellement utiliser du sel au lieu du sucre. Encore une fois. Mais ensuite, elle vit Beau retirer quelque chose de sa bouche. Une petite bague en argent, scintillant sous la lumière du soleil matinal. Callie resta buccia vea, satanan la poitrina. Beau Walker, tu as caché une bague dans les biscuits. Tu essayais de me tuer ou de me demander en mariage. Beau éclata de rire, se leva et s'agenouilla devant elle, tenant toujours la bague légèrement couverte de miettes. Callie Monroe, tu es le plus gros problème que j'ai jamais eu, mais aussi la meilleure chose qui me soit jamais arrivée. Je ne peux pas te promettre le monde, mais je te promets tout ce que j'ai. Ce ranch, mon cœur, et tous les jours ensoleillés à venir. Veux-tu m'épouser? Pour la première fois de sa vie, Callie Monroe resta sans voix. Des larmes brillaient dans ses yeux, mais elle se reprit rapidement, affichant un sourire malicieux. Seulement si tu promets de ne plus jamais cacher de bijoux dans ma nourriture. Sérieusement, Beau, tu es tellement un gars de la campagne. Elle tendit la main et Beau glissa la bague à son doigt, tous deux riant si fort que Boule de Poil accourut, aboyant sauvagement comme pour célébrer avec eux. La nouvelle des fiançailles de Callie et Beau se répandit dans Dusty Hollow plus vite qu'une traînée de poudre. Madame Mabel se déclara fièrement la meilleure entremetteuse de la décennie. Ensemble, Callie et Beau se lancèrent à corps perdu dans la rénovation du ranch, le transformant en une maison d'hôte de style cow-boy appelée Monroe and Walker's Dusty Haven, le havre poussiéreux de Monroe et Walker. Grâce aux compétences marketing de Callie, l'endroit devint rapidement une destination populaire pour les touristes désireux de découvrir la vie au ranch. Équitation, barbecue en plein air et chambres décorées avec les peintures de Beau, il avait recommencé à peindre, grâce aux encouragements de Callie. L'une des idées les plus populaires de Callie fut un cours d'équitation pour les maladroits. Elle donnait personnellement les cours, déclarant fièrement. Si je peux monter sans tomber, vous aussi. La première fournée d'élèves, principalement des citadins, rugit de rire lorsque Callie rejoint l'histoire de la fois où elle était tombée la tête la première dans une botte de foin. Beau, observant depuis la grange, la regardait avec une fierté tranquille, pensant qu'elle était le plus grand trésor qu'il ait jamais trouvé dans une tempête. Un après-midi, les rénovations enfin terminées, Callie et Beau décidèrent de chevaucher à travers les champs pour admirer le coucher de soleil, un rituel qu'ils en étaient venus à aimer tous les deux. Callie, désormais une cavalière confirmée, guida Shadow à travers les champs dorés, tandis que Beau chevauchait à ses côtés, son chapeau de cow-boy tiré bas. Le soleil couchant baignait tout d'une chaude lueur dorée. Callie se tourna vers Beau, son sourire aussi radieux que le ciel. « Je suppose que j'ai finalement trouvé mon trésor ici, » dit-elle, la voix douce mais pleine d'émotion. Beau la regarda, ses yeux aussi chauds que le coucher de soleil lui-même. « Et tu es la plus belle partie de ma fortune, » répondit-il, la voix profonde et sincère. Ils arrêtèrent leurs chevaux, se penchèrent l'un vers l'autre et regardèrent le soleil disparaître sous l'horizon. Callie pensa à son voyage, d'une citadine perdue prise dans une tempête à une femme qui avait trouvé l'amour, une famille et elle-même dans l'endroit le plus inattendu. Beau, à ses côtés, ressentit la paix qui lui avait manqué si longtemps. Le ranch n'était plus une cachette. C'était chez eux, leur foyer. Sous le ciel du couchant, avec le vent doux et le rythme régulier des sabots, Callie et Beau savaient que, où que la vie les mène, ils seraient toujours l'un l'autre.